Kama wewe usiketi pale, ebirogo mbire gocha magega, musichifiche sana eh, tafuta mahali pa kuketi. Monto onde taikaransa ase mochoko otari. Buna bono tokonya gokwana ekegusii iga ng'a, aba batagete goikaransa aaria, inchuo gocha aa, ebirogo mbire aa, anzia hapa. Mmoja asimame pale, baria barenge ushers, orokia abageni ng'a igaa togochakera, egere amabaga atigare gochia abwo aba aba abande bagocha magega baikaranse. Baria bagaikaransete aaria sijui ni kina nani wale, ancha mosuke korwa abwo iga bakaa ng'a inchuo gocha aa tochakere aa, totaete totware omochoko bwa okoigwa, tuanzie hapa. Tochakere aa yaani to ng'a gose orakwane egento tokoigwa, tochakere aa mh. Nabuga ngochi gokwana agaswahili gake ng'a tuanzie hapa, wengine mbaigweti, bono tochakere aa mh. Suka iga bwango iga gaki mwaigwera, mwaigwera nari tokoenda na omochoko omuya. Abageni baito mwanchire gocha gotorerisia mbuya mono ase ogocha, lakini tufuate masharti yote, tosuke iga toikaranse aa, na abande maata, omochoko noro oyio igo eh. Bande bonsi bakonya gocha magega, baikaransa naende gochia magega, nario totari go disturb omo omokutano. Nabo ndoche ng'a omo omochoko oyio na omuya Nyagachi kegochaka gotera. Sasa Nyagachi motere. zote za dunia zitakoma siku hiyo, tutaimba na mitende tukiwa naye Mwokozi. Shida zote za dunia zitakoma siku hiyo, shida zote za dunia zitakoma siku hiyo. Tutakutana na wenzetu na Eliya, tutaimba kwa furaha, tumeshinda ya dunia. Tutakutana na wenzetu na Eliya, tutaimba kwa furaha, tumeshinda ya dunia. Tutaimba na mitende tukiwa naye Mwokozi. Shida zote za dunia zitakoma siku hiyo, shida zote za dunia zitakoma siku hiyo. Tutaimba na mitende tukiwa naye Mwokozi. Shida zote za dunia zitakoma siku hiyo, shida zote za dunia zitakoma siku hiyo. Tutaimba na mitende tukiwa naye Mwokozi. Shida zote za dunia zitakoma siku hiyo, shida zote za dunia zitakoma siku hiyo. Eh, thank you Nyagachi kwa Nyagachi Church Choir ase ogotera okuya ng'a emechando yonsi nere engaki eywo. But find us, but find us, but find us nabwo basoire aria ngochaka bare gocha. Twabaire chidakika echio, mkifanya pole pole basi muda wenu utaishia hapo. Choka egari eywo nye nyebwatisie. Pathfinder wa Muchagara District eh? Ah, kamanda mkuu huko anajulikana kama Mzungu Samson Mzungu. Haya, naona wakitembea huku pole pole, mwendo wa sambamba. Sikia sauti ya komanda. Aya, that's right. Naona huku wakipiga mate. Tele, one, two, two, one, two, one. Aya, eh, twende. Hiyo ni ice right. Haya, twende mbele. Ah, hiyo ni sauti ya komanda anayejulikana kama Samson Mzungu. Haya, naenda upande wa kulia pole pole. Naona wanaenda upande wa kulia pole pole. Haya, Eh, nataka kusikia sauti ya komanda tena. Eh, hiyo sauti ya komanda. Ale komanda daktari mletu. Haya, wekea kikomo hapo ili tuwangoje wengine. Haya, ningeomba mtembee kidogo. Haya, huku mbele ninamuona anayebeba picha anajulikana kama Ingrid Buhari. Haya, huku tukishift kama makomanda. Haya, nataka kuona venye wanapiga saluti ya huku mbele. Those double lines. Wish them to go. Haya. Haya, naona wametoka au wametoka, naona wakitembea upesi upesi. Haya, moja Haya, naona ya jamaa wa Msobeti anayejulikana kama Jeremy huku akitambaa. Hey, quick march. Hey, tembea. Quick march. One, left, left, and left, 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 and left, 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 and left, left, left. Aya, tembea. Quick march. Quick march. Naona kamanda anawaelekeza jinsi wanavyoenda. Haya, laini ya pili inatolewa kwa ajili ya kupangwa katika waridi kwa ajili ya salute ambayo ni rasmi, ni rasmi. Haya, haya, haya. Kamanda mkuu huku akiwatayarisha kwa ajili ya kutoa saluti yao ya mwisho. Tuko katika awamu ya kipindi cha Lala Salama. Wanachuoni kamanda anayejulikana kama Samson Msungu wakiuelekeza watafuta njia sehemu walioagizwa kukaa kwa ajili ya kupiga salute. Haya, quick march. Hey. huku nataka kuona awamu yako ya mwisho ilikuwa ni gani? Haya, wamefunga, wameuzingira, wametengeneza watu ikiwa na triangle, triangle na rectangle. Ai. Haya, ni kama naona familia imeanza kupiga hatua mbele. Ah, Huyu ni komanda mkuu wa kanisa ya Marsabit, familia ya kwanza na laini ya kwanza na kama ya wababa. Haya, namwona huku babu, shika fimbo yake pole pole. Baba, peleka babu pole pole bwana. Haya, One, two. Ah, safi kabisa, ona wakitembea polepole vizuri vizuri. Haya, wanarusha mikono yao huko hewani. Haya, nataka nione venye wanapiga saluti yao. Haya. Sasa nataka kuona venye sauti ya komanda inatoa amri kwa ajili ya kuweka salute ya mwisho, ndipo tutamatishe kipindi hiki kwa sasa hivi. Haya, nategea sauti ya komanda mkuu. Hiyo ni sauti ya komanda. Si. Haya, hii ni sauti ya komanda. Anawaambia chizi walivyokuwa. Hii ni awamu ya mwisho. Taka kupanga waridi wake. Kama ameona makosa mahali fulani, fasa fasa na kukimbia pale. Pathfinders, Pathfinders, Pathfinders. Ni kama muda umeyoyoma. Haya, general wetu, ni kama muda umeenda. Cheza na muda. Oh, we are the pathfinders strong, the servant of God are we, faithful as we march along, in truth, kind and purity. Thou message to take to the world, the truth that will set us free. King Jesus, our Savior, is coming back for you and me. Haya, weka hiyo kinanda kwa ajili ya kutoka. Waride, naomba tuko katika awamu ya mwisho kwa sababu ya muda, nataka tu dismiss hii waride, tuendelee wakati mwingine. Haya, tukidismiss commanders mbaki huku. Red, ready for a dismiss. Two steps forward for a dismiss. Dismiss. Haya, commanders wakuja kwa ajili ya saluti ya mwisho kabisa. Harakisheni commanders. Haya, familia msimame hapo mbele kwa ajili ya kupokea saluti ya mwisho kutoka kwa commanders. Msimame hapo mbele tu. Saluti ya mwisho hapo mbele. Haya, familia mnangoja saluti ya mwisho kutoka kwa commanders. Najulikana kama huwa kutoka district, anajulikana kama Samson Msungwa. Haya, kutoka kule. Bora. Cha, wa, cha, wa. Haya. Anajulikana kama Mzungu Samson. Haya, ni kipindi cha lala salama na kupokea saluti ya mwisho kwa familia wa Kabisa. One more time, say, top, left, left, right, left. Hiyo ni Iceland. Haya, wanasonga mbele. Ungewaruhusu watembee kwa haraka kwa sababu ya muda, nitaendeleza vikundi vingine. Haya. Mwisho. Mega. Haya. Saluti ya mwisho kabisa. Waliaga. Quick march. Haya, asante sana kwa muda mliotupea. Asante DJ, asante. Punguza sauti. Kwanza narurure Nairobi ogoro yani ore ase ekanisa ya KIC kibao ya Yes, Pathfinders, Pathfinder commanders, commanders mwensi pi ase more mominyoke gocha bosia ase morore morai oino Ben Monyoncho abae egento mogokora. Bono ngochaka tore abarai baria bakorwa chiprogram basoe gochirwa gochirogora bono echi mbwate koboko tindi kounde chinchibwate omochoko. Naki bari ba bari bakwarigania abageni kamoranche motokonye mwatebia abageni ng'a baikaransa gochia baikaransa gochia motwe iga buna mbwate rikondo iga tin naende tari inche nkorwa chiprogram basuke iga nkoegwa more. Aya nkwarigania inde omorisia James Oirere achiche iga iga ase ogotoira ase ring'ana ria Nyasaye erinde erio tochake omokutano. Twarangeire omokutano oyo obe na omochoko omonene especially abanto bagokwania efamiri bosia. Aba bagokwania efamiri buna aye ndigerereti. Toende gochia aria oche okwanie abamagega. Toikaranse tobe na omochoko. Omochoko nkorigi bosia manye gochaka. Ee, motwa ase baria batari koigwa ekegusii hapa mbele familia ndio inaketi hapa. Ng'a efamiri neye egoikaransa yoka ase egesongo noo ntanyare. Na baria bateneine gaki ebirogo na ebinge, ancha moikaranse. Pathfinders mbabwate omo egento bagokorerwa. Etenti eye chitenti chire rogoro aria goeta mwaikaransire buya bakamwangokiri. Abande babo babwekane ense erabe buya. Morisia oyo oteneine bosia, James Oirere, nere bono ogochaka ring'ana ria Nyasaye togendie omokutano. Mbuya mono torue obotoereru obuya ase ogwancha kwaino. Haya, tunaomba. Gosaba tore, Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa asubuhi njema. Asante kwa sababu uliona vyema wakati huu Mama Helen apumzike. Kwa muda mfupi utarudi na uweze kutuchukua mbinguni. Sasa tutakaposikiliza neno lako, tunaomba hekima kutoka kwako na huyu mzee ambaye amesimama uweze kumbariki akinena nasi. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Asante sana, tumepata ombi na sasa tunaelekea katika maandiko matakatifu kulingana na program. Igo togosoma korwa ase egetabu gia Saburi na omorisia one tinkorema. Tafadhalini, ningeomba kila mtu atulie. Abanto bakoru chiprogram koratenenera abwo ase mwaikire, motige koraru chiprogram. Bana, abanto mbarere koraba bataigwe pi, onye mogwancha gotegerera noe motache igaa. Mong'ina oria okonya goetanana, mong'ina oria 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 ore iga aria oria. Motebi ng'a ikaranse bono tore amang'ana y'ogokuna okoba. Abanto baria bakoonia ebi egen egento eke batwakire ebicha iga, bachaka konya goteba ng'a na amisini ba, ancha motigere abwo igo, moonie chinsa chinde ase amasikani a igoro. Aiga baria bagoaka ebicha mbabekire oo, inwe ira ng'ora. Okay, thank you. Nase engencho y'okoba gwaito buna twabete korwa aria Edeni, naki ekero twana gokurerwa ekiagera mwanyabanto atagerwe na gokurerwa kera ensa. Bono nintagete gosoma amang'ana korwa ase egetabu kia Saburi emerongo ebere na isato, kefungo eke yonsi tu ngosoma. Naende igo ntagete nsome ase omonwa bw'egesongo, ekiagera abange bachiire egesongo, manye gokwana amang'ana make ase ekegusii. Ase egetabu eke iga etranslation eye ekorokwa New English Version iga egosoma iga, The Lord is my shepherd, I have everything I need. He lets me rest in fields of green grass and leads me to quiet pools of fresh water. Please, please, abageni aba gokwania efamily, please. Aye ganya chi, bono omogaka oyo omonene togotebi ng'a karatiga. Wale watu wa se abageni kimwasabiru mbuya mono. Okay. Nilianza kusoma the Lord is my shepherd, I have everything I need. He lets me rest in fields of green grass and leads me to quiet pools of fresh water. He gives me news, for you are with me. Your shepherds, rod and staff protect me. You prepare a banquet for me where all my enemies can see me. You welcome me as an honored guest and fill my cup to the brim. I know that your goodness and love will be with me all my life, and your house will be my home as long as I live. Sasa ningetaka kuo, kuo, ku, kuongea tu machache kuhusu haya maneno. Kila mtu ambaye tumekuja hapa leo, tumekuja kwa ajili ya kufariji familia ya mzee Sospito Chengo na watu wake. Ndio sababu tumesema ya kwamba katika mkutano huu Mungu ndiye atakayekuwa kiongozi. Yeye ndiye anatulisha, yeye ndiye anatuongoza, yeye ndiye anatufanyia kila kitu. Kulingana na huyu mwandishi wa translation hii alisema I have everything I need. The most needed thing in this family is peace. Which if you have come here to console or condole the family, please give them peace. Give them ample time. Wape wakati mzuri ndipo wapate nafasi ya kusikiza na kuona yale yatakayoendelea. Bono nkwane amang'ana amake Nyasaye ekero akoba omorai naende akoba omorisia, omorisia iga akogenda ororo ase obonyansi bore, oira ching'ondi chiaye chiaria. Anasiongoza pale ili zipate malisho mazuri, kila moja apate kushiba, na akirudi awe atulie. Na ndio ndipo alisema kwamba ikiwa yeye ndiye mlinzi wetu, yeye ndiye kiongozi wetu, tuko na kila kitu kile ambacho tunahitaji katika maisha ya kila mtu ambaye amekuja hapa leo. Therefore, kila mtu tuamini kwamba Nyasaye natoe kere gento keritokaneti. Verse 2 yamateba ng'a nigo agototimokeria ase obonyansi obuya. Naki gekogera twachira ase enkeye, na intwe koborokia ng'aki Nyasaye rende kare omorai oito, kare omorisia oito, kare omoteneneri oito, tiga totimoke buya, na efamiri eye etimoke. Bono, ekebungo kia gatato kiamanya goteba ng'a he gives me new strength. This family needs new strength. Ase igo, Nyasae abae chinguru chinyia, because ekero omong'ina asirete, mogoroba ntwasomete korwa Psalms 20 69 verse 33 to 36, igo yare goteba ng'aki nonya chinyasi chiatagoirwe, nonya oria omobisa na aba na ababisa baye batagoire chinyasi, buna bono ekero omong'ina oyo arenge ase enka eye, arenge esiro. Bono nonya esiro eyio yagure, We need or you need new strength. Ng'o orarue chinguru echio? Nyasae. Tomwegene bweka, ekiagera nere oratoe kera egento keria toganetie. Deepest. Noba omonto nkoeta ore ase ekiriri na omweya bw'amakweri, tokwoboa botuko onde, ekiagera Nyasae nare amo naintwe, nenyimbo, nenungu y'oborendi bwaye, omorisia iga agotwara enyimbo, omorisia bwe ching'ondi iga agotwara enyimbo, erinde tintati gokwana nere Nyasae oratorende chingaki tomoganetie ne chingaki chi'okogania okonene, ntonyare koba toko tokonyora chinguru chinyia, naende matemu kagocha. Ogotera nkori kwarenge anga twatera gwateba ng'a omoto no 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 aye omong'ina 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 karatiga. Ogotera koria kwateba ng'a Omotoria ondaire, ninki rende tang'u tang'u na morendi one, ere okong'a omorembe, kende gionsi na. Ere naende gotera okwo ng'a Omotooria nere oratorae atoetie ande onsi, naende atobuere binde bionsi, kende gionsi nagechicha, erinde abanto bagochaka ng'aki, ng'aki bono togokora. Tiga totigere abwo ng'a ng'aki abang'ina bande omong'ina oyomo akamboria ng'aki, ng'ai tokorusia Joshua atebie embura techa etwe? Nkamotebia ninche Joshua. Mbura teri gotura ero na mambia. Ntogotwara ogosemeria okwo ng'a naende Nyasae oria togosaba mbura teri gotura ero mpaka twakorire omoyega o Nyaboe. Mbarenge. Naye omorisia oito, naende igo ng'a ntobwate kende gionsi keria toganetie ekero tore amo naye. Gwatoraire ase ebitii bionsi biria ebiya, naende ogosemeria gwaito nkoria ng'a notorae. Toigwe gochia eria kabere ase ense. Tari mang'ana, nigo toke twararire, ntorare tobwate ogosemeria ng'a kogocha ntobe abatang'ani koboka. Ne rituko eri iga, buna korwa igoro kwatobereire omuya, naende erinde Nyasae oito oire ribaga rinene goika twakoorire, tari mang'ana rende amatuko namange embura negenderere gotwa. Ekero twaikeire igo, wakati tumefika tari waimbaji ta SDA Church Choir kama muko. Eh, kuna jambo moja tafadhali, hata ingalau tumekaa hivyo eh, zile nyumba za usafi wazee Amekuja hapa kama mgeni, tukikwambia ya kwamba kaa penye umepata kiti. Hii familia inatakikana isikize maneno kutoka hapa mbele. Hii familia inataka isikize nyimbo zinapoimbwa. Tafadhali ukikuja kalia penye umepata kiti. Hakuna haja ya kukuja hapa mbele. Tumeomba mtusamee kwa kuwa tuwe watulivu, kwa sababu huyu mama alikuwa mtulivu, mpenda amani. Kwa hivyo sisi pia nasi leo hapa tunapenda, tunataka amani hadi tutakapotamatisha hii harusi yake. Mtusamee tafadhali, tunapowaambia msituone mbaya. Makairo Church Choir, Makairo, tunapoita kwaya munakimbia kama jeshi la Mungu. Tafadhali. Tukomboe wakati. Makairo Church Choir. Ah, wacha nitambue hawa wote ambao wamefika hapa leo. Tuko na wageni wengi sana, watu wa nyumbani hapa. Tafadhali nawaomba mkiona mgeni anasimama ama hachapata kiti, umwelekeze vizuri. Unajua kuna wageni wametoka mbalimbali. Nyagachi Central Church Asas, sichawaona mkifanya kazi yenu. Acha kuelekeza wageni hapa mbele, wapatie kiti mahali watakaa. Pastor Maroro ako na sisi, karibu. Nimeona wageni wengi sana, lakini sichapata majina yao. Pastor Mororo, karibu na kaa nasi na tutulie. Yoyote akiingia atafute kiti akae, atasalamia familia baadaye. Asanteni kwaya, endelea. Na ukiitwa kwaya, tufanye haraka. Obogima na mache obogima na matunda na leo somo. Amen. Ah, nse eyio na inche ng'ikonda arore buya. Sasa wageni wetu ambao mmefika, tumewakaribisha sana tena, tunashukuru Mungu kwa sababu mmefika salama. Sasa kile ambacho kimepaki ni kutulia hivi, alafu tuendelee na program jinsi ilivyopangwa. Bali bageta akirekiri. Alafu tukiendelea hivi, mzee Ochengo ako na watoto wake ambao ni wengi. Mungu amembariki sana, ako na watoto wajukuu na hao wengine ambao mnaelewa. Bono nintagete komanya ng'a abana aba ba Ochengo mbacha koreresigu na abasani babo. Sasa tunataka kuanza hivi, tutakapoita mtoto wa Ochengo hapa mmoja, wale ambao wamekuja kumpigwe picha, na hayo yataisha hivyo, hakuna mambo mengine aiga nkwano teyu nonye neyemo. Sasa tunaanza na naendelea kusikia eti Mbaraika, nyinyi hamjajua watu wamefika, watu wako. Haya, kabla ya hayo kwanza aina yanarabaelezera omonuguru. Basi nataka tu sasa mzee Ochengo asimame na wale wake zake ambao wamepaki wasimame hapa mbele. Ochengo asa amosiseneti amosiseneti nabang'ina baye bane mong'ina nyaboe orarire nero omonene bono nabande nabwo aba mugaka Ochengo nero oyo kwa wale ambao hawajui hawa. Eh, tosuke gocha maate iga, nario mokobwatwa aria buya gocha aa. Hao wamesimama hapa mwaretire eriogi ng'a karue abwo torore, karue abwo torore, eh. Eh eh baigure twakorire mzee suka iga naye okoreta eriogi korwa maate. Bono mwarorire? Eh. Basi wageni karibu sana, muwaongoze wageni mahali wataketi hivi alafu tuendelee. Basi motwa iga mong'ina oyo nere mong'ina Teresa, mogaka Ochengo nere oyo, mong'ina Karen, mong'ina Beatrice. Hawa wote Mungu amewabariki na watoto na wako hapa. Kamoranche ikaransa Nyasaye tiga abasesenie. Mbuya mono. Kwa hapa mbele msilete wageni hapa mbele, hakuna viti hapa, viti viko pale pale. But find us, moende gochiarika morete ebirogo biro. Wageni tafadhali, karibu sana, moganyasi nini mtapata viti. Eh, tunaendelea hivyo. Ekwaya ya Ekwaya neya Sironga. Sironga SDA Church Choir kama muko muharakishe. Sironga kama muko tunaenda Nyakongo. Wako? Davatari kimbia haraka. Abana bonsi pi bari ba Pathfinder munyoka kamoranche motoretere ebirogo korunka. Eh, our honorable women rep amefika. Honorable Jerusa MCA Amani kutoka Nairobi amefika. Church kutoka Nairobi mahali ambapo akina Richard wanaenda wako nazi na davatari, nawaomba nawaomba tuache honorable member peke yake, wengine tutafute viti tukae, iko kila mahali. Nyinyi anza. Sema byayokobokigwa getureri nkebuge Haleluya ntoboke bachenu mbachenge gocha mabiga takobaho toboke Haleluya mange yona toboke Toboke. Haleluya Toboke. Amen toboke Haleluya sema byayokobokigwa kera makweriarabuwe toboke Haleluya mange yona toboke Sema byayokobokigwa na kimogando rabe toboke Haleluya ntoboke Tata baba banchwa bonsi kero torarorane toboke Haleluya mange yona toboke Toboke. Haleluya Toboke. Amen toboke Haleluya sema byayokobokigwa kera makweriarabuwe toboke Haleluya mange yona toboke Mambia y'okobokigwa birengererie biya. Toboke, haleluya, toboke. Morore motoyo mwanchwa bwerwete agankwera. Toboke, haleluya, mambia yona toboke. Toboke, Haleluya, toboke, amen. Toboke. E, atasimama hapa hivi. Kuna watoto wake Masese and Kevin Evanet Masese Evanet asali gagocha gocha na Beatrice basi na wale wote ambao wamekuja kama marafiki wa hao wakanyage mbele ili wapigwe picha. Karibu sana, tufanye haraka kidogo, tusonge karibu hivi sukagocha omong'ina noe kuenderie kobwata Evanet Meita Karen Raikaransa Peter and Enoch Sara Edna, tafadhali mketi kidogo. Peter Ochengo Peter Mbetero na wale ambao wamekuja kwa niaba yake, please come very fast. Muze bwangu iga twakora bwangu. Peter ndiye huyu amesimama hapa mbele, tusukagocha iga iga no gocha igo. Haya ndio hawa wale wamekuja kwa niaba ya hawa, tafadhali please please. Hey, Enoch. Enoch yuko wapi? Enoch, please come. Enoch. Enoch. Enoch, wali bacha sing'encho ya Enoch. Kucha mutua iga ebirogo morora mbike, tunaomba tafadhali. Ire ni oborwoti bwaye eria kabere. Abanto bonsi abande nabo naende batokeire. Ira kora ira ng'ora mosi hao wengine mokore buna oyo agoteba ariera ine entambe morinye nache mose mosiekerero. Kae hivi wakati mnakuja mbele, hata watoto wenu wote onye vile zikabwata abana ende bamanya goikaransa tunaichana sana. Simama namna hiyo. Wale watoto wa sijawaona, lakini sasa ebicha yaikire komesa basi mbia mono Nyasaye abasenie mugaka ase Twakorire as vires tunaenda kwa Sofia. Sofia ng'ai gwachia. Sofia no are iga iga nere nere oywo ogocha. Ase abwo bande bonsi pi gese nagateneniri inche Sofia nere twasomete kerasi ekemo kerasi isano. Bono igo abande ntosomete nabwo esukuru eyemo lakini bakantambera ase ekerasi motwe. Bari bachera Sofia nabwo abagose bakorukorwa. Mbuya mono karibu narorire omorisia Gerard Mwaniki naende na omoigwa gocha ka bono omoigwa obo omosueta rende omoigwa nka. Na abageni bande nabwo abwo bacheire Sofia mbuya mono omwana o Sofia nere otenenera nabwo abakorora korwa obosio na nabwo bakare. Mbuya mono. Nchuga mwasuka wengine mkae hii side ya chini nalie moko bwatuya. Mbuya mono wale wanapiga kelele hapa nyuma mahali nimesimama please. Mugaka ori. Huyu mugaka kira. Kaki. Mbuya mono kora iga mwakora iga Nyasaye abasenie ase ogocha. Next tunaenda kwa Yabesh. Yabesh twakamoruka buna yobensi. Timanyeti gokwana rieta. Yabesh Nyang'au. Yabesh please come. Yabesh Nyang'au. Yabesh nere oywo ogocha. Yabesh baria mwachera Yabesh Nyang'au naende nka inchuga gocha nainwe mwarusigwe ebicha. Mbuya mono ndio hawa, mbuya mono, thank you ase ogocha, ebicha yabo nere eywo egendererete, abang'ina mbare aria bagocha, abwo bakonya gocha mbuya mono, eh. Inchuo igo, ebicha eywo nkobaaka ere. Kunaye mnafungia nje eh. Basi tufanye hivi please, thank you, thank you, thank you. Makori, mwalimu Makori, mwalimu Makori nere no are igaa. Mwalimu Makori nchuo na abari bachera Makori. Tutembee haraka kidogo. Em, Tusonge mbele kidogo. Makori nere oyo baria bamochera nabwo aba na abande tusimame pale. Twebange buya. Yes, mbuya mono ase ogocha toimokie okoboko iga tomanye gosuka gochia ase bikondo. Bikondo naye bono ninchuo, bikondo nchuo, omwana oyo oirirwe gose na okora ng'a ng'ina koro obong'encho gete, omwana oyio oirirwe na ng'ina koro. Mong'ina bono orore toirwe omwana omotige agende sobo. Bikondo nere oyio otenenire abakorora na abana baye, family nere eyio, mbuya mono nabwo aba, bono na ebicha yoka bagoakwa, tosuke gochia ang'e iga nario ekobwata buya. Ebicha yaerire, togwa tokwanie abanto iga mbuya mono, Nyasae abasesenie, tumemalizana na mong'ina Teresa, twachire gochia ekwaya ere moino aa etere. Nyangarang'ania enya gotoma egento kiabo, na hawa wametutumia rambirambi zao, Principal James Otek siringi mia moja, Joseph Mogeni korwa Nyakwerema siringi mia moja, John Otuto korwa Nyantaro siringi mia moja, Samuel Kirwa korwa Nyamwetureko siringi mia tano. Wakenya Sacco wako nasi, Nat Nyamira Branch wako nasi, Alex Nyang'au Pastor obwate Crusade Kegogi noare amo naintwe, Pastor Nyong'a korwa Sironga noare amo naintwe. One atebete nyangarang'ani babeke ebiombo chinsa ntobwati. Onye mbai ang'e eyende egende because we have no time. akaingia usingizini. Ng'ambo ile, ng'ambo ile, njiani ndani ya chombo Yesu akaingia usi Ng'ambo ya mto, ng'ambo ile, ng'ambo ile, njiani ndani ya chombo Yesu akaingia usingizini. Ng'ambo ile, ng'ambo ile, njiani ndani ya chombo Yesu akaingia usingizini. Tufani ikashuka juu ya ziwa, chombo ka Toigwana abako bako kobeka egento kiabo aba tobwate chigari tafadhali egari nerae koroku KDD 799 aria asere na ase ang'aere esukibuga korunche egere abagento banyore ebinto bagoetia ororo Yesu na wanafunzi igo twaigwananire omontere borie esara ndonse igwarusia asukie egari eyio Ng'ambo ile, Ng'ambo ile, njiani ndani ya chombo Yesu akaingia usingizini. Ng'ambo ile, ng'ambo ile, njiani ndani ya chombo Yesu akaingia usingizini. Tufani ikashuka juu ya ziwa, chombo kaanza jawa maji. Wakamwendea wakamuamsha wakisema, Bwana, Bwana, twaangamia. Wakamwendea wakamuamsha wakisema, Bwana, Bwana, twaangamia. Yesu kakemea ule upepo, maji vyote vikatulia. Akawauliza, imani yenu sasa iko wapi? Akawauliza, imani yenu sasa iko wapi? Hata kama Kama shida zote zatusonga tukiwa safarini, ikiwa tumo ndani ya Yesu tusiogope mawimbi. Ijapo dhoruba kali zavuma, bahari zachafuka, tembea kishujaa, Yesu akiwa, mambo yote yako shwari. hata kama Tazama shida zote zatusonga tukiwa safarini, ikiwa tumo ndani ya Yesu tusiogope mawimbi. Ijapo dhoruba kali zavuma, bahari zachafuka, tembea kishujaa, Yesu akiwa, mambo yote yako shwari. kuna dada zangu tu safarini kuelekea makao ya mbinguni juu. Mbingu ile, Mbingu ile njiani ndani ya safina, wapendwa, tusilale usingizini. mbingu ile, Mbingu ile njiani ndani ya safina, wapendwa, tusilale usingizini. Taabu itashuka juu ya nchi, wanadamu tawana hofu. Tukeshe tukisali na kuomba tukisema, Bwana Bwana utuokoe. Tukeshe tukisali na kuomba tukisema, Bwana Bwana utuokoe. Yeye ni mwaminifu na ni wa rehema, ahadi zake ni za milele. Tufunge tukisali na kuomba kwa imani, atajibu maombi yetu. Tufunge tukisali na kuomba kwa imani, atajibu maombi yetu. Hata kama Kama shida zote zatusonga tukiwa safarini, ikiwa tumo ndani ya Yesu tusiogope mawimbi. Ijapo dhoruba kali zavuma, bahari zachafuka, tembea kishujaa, Yesu akiwa, mambo yote yako shwari. hata kama Tazama shida zote zatusonga tukiwa safarini, ikiwa tumo ndani ya Yesu tusiogope mawimbi. Ijapo dhoruba kali zavuma, bahari zachafuka, tembea kishujaa, Yesu Yesu akiwa, mambo yote yako shwari. Tazama shida zote zatusonga tukiwa safarini, ikiwa tumo ndani ya Yesu tusiogope mawimbi. Ijapo dhoruba kali zavuma, bahari zachafuka, tembea kishujaa, Yesu akiwa, mambo yote yako shwari. Tazama shida zote zatusonga tukiwa safarini, ikiwa tumo ndani ya Yesu tusiogope mawimbi. Ijapo dhoruba kali zavuma, bahari zachafuka, tembea kishujaa, Yesu akiwa, mambo yote yako shwari. Mbuya mono nyangarangania ase ogotera okuya. Eh, vile inavyosemekana kuna kelele hapa sana. Tafadhali, hatujui ni kwa nini mume huyu mama alikuwa mtulivu, si tulisema tunataka utulivu katika hii makao hapa kwa hii sherehe. Tafadhali, mambo ya kelele, kama unataka kuongea msonge na yeye kwenda kwa miti huko chini muongee huko, lakini hapa tunataka kila mtu asikize nyimbo zinavyoendelea. Nyakongo stroke lyakumba, Nyakongo lyakumba church choir. Kama wako nande ngikiabeke bano. Na hawa wako nasi Gekano Arumin ase Douglas asomete wako nasi CPA Group Accountant Kisi ase Richard Aroyo Mobo wako nasi Dr. Irungu amefika hapa karibu, na wote wale ambao wamefika karibu. Na waomba wale ambao wamekaa ndio wanapiga kelele sana, na ni vizuri tuchukue hiyo kiti waende kupiga kelele huko juu. Kama unakaa, tunakuomba dafatari unyamaze. Na tulitangaza wale wageni wanakuja, utasalamia familia baadaye, upate kiti ukae, wasikie nyimbo. Ekwaya eria egocha iga mweorganize bwango, mwatoka mokorete report bwango. Eye buna egokora ekwaya ekoroku Siboima. Siboima church choir mobe anga mwaikirie egento kiaino nainwe ari kando. Yaani okoganya oko nakwo gogotuguta chingaki. Agachika Adamu na Hawa omogondo o Edeni, bayoroserie na koyorema na koria amatunda aye. Se amabaire amo nemechando, tiga tomenye nebisonsoro tobe nokwena, nonya tokorara twabekwa emirembe, titukarache na tobokigwe togende ense y'omwando. Se amarwaire amo nemechando, tiga tomenye nebisonsoro tobe nokwegena, nonya tokorara twabekwa emirembe, titukarache na tobokigwe togende ense y'omwando. Abaminto n'abange barere ime ase chimbera, baganyete komuya monene obugeni baboke. Abagenyi babokigwe gocha ase obogima bwa kare, n'abanyabibe n'ababokigwe ase obosira bwa kare. Abaminto n'abange barere ime ase chimbera, baganyete konuya monene kobugeni baboke. Abageni babokigwe gocha ase obogima bwa kare, n'abanyabibe n'ababokigwe ase obosira bwa kare. Nse amarwaire amo n'emechando, tiga tomenye n'ebisoso tore nokwena, nonya tokorara twabekwa emirembe, nitukaroche natobokigwe togende ense y'omwando. Nse amarwaire amo n'emechando, tiga tomenye n'ebisoso tore nokwena, nonya tokorara twabekwa emirembe, nitukaroche natobokigwe togende ense y'omwando. Abatwesitore moyo banengaki yaitonere, tokuhangamana korosi ubuhamate na Nyasaye. Uyorarire tabatibagarinde ryokuhangama, kina kyaye bono kyerire nekonubeganyire. Abatwesitore moyo banengaki yaitonere, tokuhangamana korosi ubuhamate na Nyasaye. Uyorarire tabatibagarinde ryokuhangama, kina kyaye bono kyerire nekonubeganyire. Se amarwaire amo n'emechando, tiga tomenye n'ebisansoro tore nokwena, mwanya tokorara ense y'omwando. Se amarwaire amo n'emechando, tiga tomenye n'ebisansoro tore nokwena, mwanya tokorara twabekwa emirembe, nitukarache natobokigwe togende ense y'omwando. Kuinyora lituke kumekobwa emechando yonsi ense yenere, nimbe nomogoko kogenda nomotoria, antinyamariga ya onsi narerire. Ere nomuya orire yasore, yonsi nabikera nebuna oganetiga. Ere nomuya orire yasore, yonsi nabikera. bikerane buna oganetie. Tiga korera oyominto tiga korera Omonene ere nagotinye amariga Ere nomuya orire irasore Bionsi nabikeranie buna oganetie Tiga korera oyominto tiga korera Omonene Hapa mbele mtu asije hapa mbele, tuende tu kando kando hivi. Dabatari abageni buna aba baito ba Kianyabao, Nyantaro, Nyakoria, eh, Nyagachi, mware gotenena abageni buna aba barure Nairobi barosire baikaranse. Eh, mware gotwanchera ake igo, wageni simama tu huko, kuna viti inakuja. Sasa hatuna salamu. Haya, mkutano unaendelea. Hawa ni wale wamekuja kwa niaba ya Fein. Thank you for coming. Aba iga Fein oyo gakimoroche budget. Hawa ni wametoka Nyankanda. Nyankanda gochimata ali ensese ito ikerete lakini ochiabu. Eh, hawa wametoka Nyankanda. Fein, ah, watu karibu sana. Karibu kabisa aiga no korera chire kuna korera hapa kuna mashemeji kuna kila rafiki ambaye amefika kwa sababu ya Fen Nyarige ukikaa ukisimama hivyo Nyangoge itasimama na wewe watu wa Nyangoge tafadhali come Nyangoge Nyangoge please come then Mawembili welfare mkae tayari hawa ni wa Nyangoge. Nyangoge group wanakaa pamoja na Nyarige. Please tembea haraka kidogo mong'ina ori gweka orware tokogoro nere ogocha ng'ora abande moende bwango mwenye kubwa for coming na wale ambao sita- sijataja tu eh, tumemalizana na wa Nairobi please thank you for coming sasa tunaenda Masese tunaanza na Nyamusi group njumoja mwenzi pikuja mbele watu wa Masese wote Nyama, lakini mtasimama hivyo alafu nitaita vikundi vikundi hmm. Ndio hiyo tunataka kupanga watu wa Nyamusi kwanza wasimame na Masese hapa Nyamusi, kikundi cha kwanza kupigwa picha na familia ya Nyang'ara Rose Nyaura staff, oh, not Nyaura but Isoge Iso, Isoge msimame hapo kando, wale wa, wa Muongeri wakitoka Nyaura staff eh, tuatanane tu, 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 tuwawanye kidogo kora bwangu. Kama wewe si Muongeri, tafadhali msonge nyuma kidogo. Kama wewe upatikani katika kikundi cha Muongeri, usonge nyuma kidogo. Hawa ni wa Muongeri. Thank you for coming. Tuinue mkono hivi tuwapungie waombolezaji wote. Mungu awabariki. Mnyasaye asisiniketi mwikaranse twachire Isoge Isoge wasonge karibu na Rose Isoge Isoge group bantu ba Isoge wale wametoka Isoge please kaa karibu na Rose mpigwe picha then mubwati kuna Nyaura staff Haya basi wa Isoge wame picha imepigwa, tuinue mikono Isoge, pungia waombolezaji mkono. Thank you. Keti, keti, Mwisoge tafadhali mtoke. Nyaura staff, Nyaura staff, Madam Rose usonge mbele kidogo. Rose Nyang'ara songa mbele kidogo. Sukabosio entekeke gokwana ng'ora sukabosio songa mbele kidogo, songa mbele kidogo. Kai. Tafadhali, vile mnavyoambiwa hivyo sio kusalamiana. Mukienda kusalamiana hivyo tutachukua wakati hapa na hatutapata wakati. Mukikuja ni kusimama, mumemuona na yeye amewaona. Mambo ya kusalamia hapa, tafadhali hiyo ikome. Saidia. Thank you our KNUT members, nimewaona, I've seen one. Thank you, please elewana na sisi, tuinue mkono yamono asugocha. Hiyo ni Nyaura staff yamono yamono. Then Jumuiya group, Jumuiya group tafadhali ekenaki kiarure gokanu bono iga kiamaiga bono iga saa hii tu wale wanasalimiana please, hiyo ndio imekataliwa tu saa hii saa hii eh? Hata hata tena wengine wanaendelea kumsalimia ona nje naende kisungu ntaigwa sasa nashindwa kukwana kisungu eh. Eh, hao ni jumuiya group jumuiya igo ne jumuiya ase eh. Tusimame vizuri jumuiya group jumuiya group jumuiya group pungia waombolezaji mkono biamono jumuiya nyasaye abasesenie mungu awabariki sana keti tafadhali we are moving to good neighbors group Ai, madam naye group zake zimekuwa group good, good neighbors group. Thank you, good neighbors. Good neighbors yaseke gusigo timaiti. Good neighbors. Majirani wema yani rende. Eh, majirani wema please enaiwera koruwa ese bakwa. Eh, thank you mkono mkono mkono. Mungu awabariki kwa kuomboleza nasi. Thank you for coming. Okay. Yes, St. Rita Group, St. Rita Group, St. Rita Group. Nere yugoja. St. Rita, Mtakatifu Rita na kikundi chake chote ndicho hicho kinasimama hapo kipiwe picha. Aba bateneine bosi abagosaria ebicha ya abande nabo boka basariri. Wewe ni St. Rita ama ni kikundi chako? Oh, hiyo ako na kikundi chake cha cha FEP. Eh. Thank you, thank you. Diamono, mkono, mkono. Then FEPWA group. FEPWA. FEPWA group. Oh, kumbe naona rona na FEPWA. Yes, FEPWA group ndio hiyo kikundi hicho. E, tafadhali eh, mkono mkono. Thank you. Yes, then Okay, KNUT wa Kisii, tafadhali come to and all teachers balimuacha iga ase Rose bamoigweti ng'a KNUT Kisii and all teachers mwensi iga ndio hawa CDF group, thank you for coming kuja kuomboleza nasi. Mungu awabariki, tupungie waombolezaji wengine mkono. Thank you, thank you, thank you. Wakati tunapoendelea hivyo, kwa sababu hii mvua nayo ni nzuri kwetu, eh, we wetu our KNUT Executive Secretary Nyamira Branch, please feel welcome. Wakati ukifika pia tutaangalia mambo hayo yote. Douglas Bwana, Douglas Bwana nabwate vikundi. Kuna kikundi kutoka Eldoret Group. Eldoret Group ndicho kikundi cha kwanza kupigwa picha na Douglas, followed by Mark, Mark Ben Group. Yes, our former senator Nyamira County, senator wetu wa kwanza brother Okongo Mong'are yuko nasi hapa. Welcome. Mkono tafadhali. Mungu awabariki. Eh, saisere. Then Mark Ben. Mark Ben. Mark Ben. Mark Ben. Eh, wale wanasalimiana tu hawapigi kelele, ni mkono tu wanapeana tu hivi. Eh, Mark Ben. Yes, Mark Ben. Mark pen kama hiyo pen ina mark sana. Thank you. Thank you for coming. Oh, Mark pen sasa tembea haraka kidogo tafadhali. Hii Mark pen ni kubwa sana. Thank you kwa kuja. Oh, nimeona George, I see it, George. Karibu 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 mbiamona asogocha gekano alumni. Hawa watu walisoma vizuri. Nimeambiwa kidogo tu iko alumni mwingine hajafika. Oh, ndio huyo anapiga picha. Huyo alumni pia anawapiga picha. Hawa ni wale walisoma wakati mpira ulikuwa unaitwa mpira wa kuchezwa. Yeah. Si siku hizi mnacheza cheza na watu wadogo. Next is AIC Kipawa Church. The African hiyo picha fikiria imepigwa vizuri. Thank you. Kan akakani aseke usina akakani akakani nere lesa nasi wamechukua muda wao wame Kipawa Women Group. Oh, sawa sawa, walikuwa hapo wote. Yes. Kabla hatujaingia kwa kikundi kimoja ambacho kimepaki ama viwili hivi, we recognize the Wakenya Pamoja Sacco. Kidogo tu mtuvumilie, tutawaweka mahali nanyi nafasi yenu iko kubwa sana. Our brother Rutha Obiri Ochengo. Rutha naye ndio huyo anakuja na kikundi chake. Kikundi etang'ani Gesore Group ndio wanakuwa wa kwanza kupigwa picha na mwalimu. Okay. Yes, please come. Gesore, Gesore hawako. Gesore wabwati kuna Teachers College Group. Please come, mwacha bwangu kimore Gesore iga. Mwaika iga bwangu. Iye Gesore. Gesore hao wamekuja kwa niaba ya mwalimu Luther and Madam bono nabwo aba baichoire gosia. Naende esani nere egotera nagakia abarimu nabaya gose naki namonkwanire na omwalimu Ruto Obiri Ochengo. Hiyo nilisikia. Ndio huyo Ruto ndio huyu sasa. Wale walimu abaya ndio huyu. Basi hii group naona walimu wote, I can see Mr. Monyenye. Thank you for coming. Baake bicha. Mwalimu alinifunza science. Antebinga hibiscus flower nero. Thank you. Please mkono hivi tafadhali mketi. We move to Teachers College Group. Teachers igomba liba somete na nabo iwamineti enze korengereri nende. Ndio hao wanapiwa picha ile group ama kikundi kile walisoma na mwalimu pale, I think it's Kamagambo. Yeah, yes, Kamagambo. Thank you. Ndio hao mmoja tu hajafika na bwa buba gwakwe bicha ya Itibo Group. Itibo Group and University of Nairobi Group, UON Group. Nanyi mkae karibu. Then Sere Gekendo Group and St. Matthew's Schools, please mkae karibu. Thank you. Hiyo ni Itibo Group. Next, the University of Nairobi, wale wamefika walisoma na mwalimu pale, please come. Next we move to Sere Gekendo Group and St. Matthew's Schools. Se? Gose igo naboigo erieta eri inwe inwe mokoigwa erieta riaino eh, ande gekendo. Saint Matthew's Schools please come moakwe ebicha eye iga, naende gaki abalimu nabaya mh. Thank you for coming, mwachire buya, mbuya mono ase ogocha gotorerisia, Nyasaye abasesenie, Mwalimu Joash, aiga nseito mbuya mono, tembea haraka kidogo kamoranche, egere torwe ase abwo, mbuya mono Nyasaye abasesenie ase ogocha, tonya koimokia amaboko iga, ebicha iga ekonya goakwa ebanyore nainwe iga, Nyasaye abasesenie, Mungu awabariki sana, thank you for coming. Tafadhali tuketi. We move to Beatrice. Beatrice inchu bono naye baba. Oh, please, before Beatrice comes, Obwari Central SDA Church nero konye ni yasukete gochia inse. Obwari Central SDA Church, tafadhali, tafadhali, tafadhali come. Inchu mwakwa ebichana na omwalimu Obwari Onye kimoroo kama hamupo hii ni obwari eh? Okay, obwari obwari ndio hao wanapigwa picha na mwalimu obwari. Kuna mmoja wa obwari amepaki nyuma kidogo. Eh, wengine please tembea haraka hmm. Yes, ebicha eye yarure korwa obwari iga aria gochia ekero enyuma ate. Mbuya mono pungie waombolezaji wengine mkono. Thank you. Beatrice come. Ne egroup entang'ani ya Beatrice ni ile inaitwa Nyako Nyako Nya Nyankongo Nyakwerema group. Nyankongo Nyakwerema group. Kamoranche inchuo bwango ase Beatrice yare iga iga. Nyankongo Nyakwerema group nere eyio ekobwatigwa na egroup ende ekorokwa ng'a Timboroa group. Hao wa kwanza ni nya ni Nyankongo. Nyankongo nainwe mwagacha, nabo gaki nainwe motwanchete. Hata nyinyi Nyankongo mnatupenda gaki namna gani hivi? Eh? Nyankongo karibu sana mbuya mono na Nyankongo iga aria no ang'e na sobo mama, onye motacha abange nanga tinkwaneti igo. Eh, bas thank you for coming. Nyankongo karibu sana. Huyu Beatrice ni mtoto wa hapa nyumbani. Na hivi ndivyo tulivyo wazuri, msione msituone hivi msituone hivi Nyankongo. Huyu msichana wa Ochepo, ah, wamesema ndiye women rep katika kijiji chao mm. Kwa sababu we have our women eh, rep Madam Honorable Jerusha Mumanyi yuko nasi hapo, yani women rep gwekenyoro kia Nyakwerema kia Nyankongo. Eh, eh, thank you na madam nere kakare bwe yo ekaunti engima Basi hiki kikundi tumewapenda sana. Ai, kai, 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 kai. This is, this is thank you. Mbuya mono. Em, twakorire korwa abwo tafadhali tumemaliza sasa Nyankongo fanya hivi tukipaki na Timboroa group Timboroa nari ase twakarokire buna Timbarua Bono timaeti ng'a ntimbararua gose ntimboroa. Timboroa ndio hao wanapiwa picha koera egochia. Wale wanasalimia bi. Wameanza kusema wako, wako hapo hivi ndio hao kolera wameanza hapana. Oh, wanaitwaje chikorera korera wa Florence ndio hao ninaita eh. Thank you, piga picha, piga picha ya kolera. I hope nimetoka hapo. Oh, ngoja kidogo, ngoja kidogo, mwaba bwangu Yule ambaye anaomba maji kwa sauti hivi eh? Tiga amache nkotonu moraichire. Sandi tinyeba kere koboka aiga, igo bono ere ngori eye honorary secretary, omwalimu Sacco, okorokwa Evans Masira nere oyo. Turesana naye abwo togoikaransa igo twarure erongori. Mbuya mono. Ira abana esukuru. Omwana eki anyorire ase naro agosoa. Tana akonya goteba ng'a anyorete gose ne D, akabua tachieti university. Ase naro agokora ki? Agosoa mobeko oo, nere eagache, agache na egesaku korwa abwo. Tiga nkorere abwo ekiagera ere nka, ntebe ng'a tiga omorembe oikaranse ase enka ya omogaka Ochengo. Abana baria baito, omong'ina Nyaboe arenge omong'ina bw'omorembe, omokanyeku kegima, buna inche orenge ogontogia buya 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 buya, bono inche nasiririe omosani, omorembe oria omong'ina abegete ase enka eye, ogenderere koba oo. Nyasae abasenie mbuya mono. Mbuya mono ase amang'ana ayio. Tumeshukuru sana walimu wetu wote and our leaders. Sasa tunaingia kwa Wakenya Pamoja Sacco, waje hapa wapigwe picha. Wakenya Pamoja Sacco, Mzee Ochengo anakaa na hao, hicho kikundi ni chake. Please come, pigwa picha na yeye. Huyu mzee wakati ama, ama wake zake walipigwa picha, walipigwa pigwa yeye akikaa. Sasa sijui kikundi chake sasa ndicho hiki na vikundi vingine vyote. Please pigwa picha mnapoendelea kusalimiana hivyo, ukimaliza unainua mkono tuna Thank you mbuya mono wazee, tafadhali tufanye hivi akwebicha mumaye gokwana nilo into buna eki iga onye tindasira eh. Hata Madam Jemima naye pia ni Mwarabu haya mogokora iga mwakire nyakoe kwaheri ense nabo ere nainwe nabo mokorwa iga naende momore nse eh bono remereri. Basi tumekorera hapo kogenda ande ase asinini ah eh mbuya mono mbuya mono mbuya mono. Ee, inchuo gocha bono naraigwe otomwa enkwana eyemo, tomanye kwarigania oyomo, torandigwe, tobwatoke torwa. Mbuya mono Master of Ceremony ase ribaga, ase amarieta nkoroku Nyang'au, nko deal na amang'ana ye echae. Nakabeire omobisa oino bwe echae, rero ngokora na Vision Point delegate, naende Equity Bank buna edelegate. Inche oria mokoigwa omonogeri bwe echae. Pore efamiri ya Ochengo, nataka mbeke clarification ibere chioka ase eng'encho mweshimiwa natakeire gokwana. Obwoyo mboiyo, oyoika konyora obwoyo bwe echae onyorire. Alafu namba ibere, abadirector baito igo batenenirie emeremo mbatakeire gokora biasara binde bionsi ase factory ende yonsi. Igo egento eke togosaba Cherusa buna ara, narorire omosenetor oito omokoro noyo ara, egere atobwaterie egento eke. Tiga ngotosabe mbabeke ase amasabo. Tata Nyasaye twachire ase efamiri eye omogaka Ochengo, twaenekiri kabisa buna omong'ina oyo orarire. Intwe ogosaba gwaito, igo togogosaba otinyie efamiri eye amariga, gekogera naye okonyara. Rigereria abairi bachire iga iga, bande bachera ne chirori, abande bacha ne chipikipiki, abande bacha na amagoro, otogosaba ki bakoirana, bairane buya. Intwe buna abanto togokorera abaremi baito, konyora ore oromeme rwatererire lakini rende, buna okwanete ase amariko ao ng'a, oyomanyete korora, tiga arorere oria otari korora, oyomaete gokwana, akwanere oria otari gokwana. Oyotari koigwa, oria okoigwa amoigwere. Naki eke togenderete gokora ase abaremi. Bono ebirero biaito rero ase amatanga aya, twarereire omo MCA ekeganda igaa, aimokie ebirero bia abaremi abire atorere. Omweshimiwa Cliff Mogaka, Steve Mogaka, nere atorere, Cherusha Momanyi atorere, Okong'o Omogeni atorere, Okwo nakwo ogosaba gwaito buna abaremi ase rituko eri ria rero. Y'amake nasabire, teka igoro agwo asore ime y'amabera a Yeso Kristo Omotoori twasabire na kwegena. Amina. Beka. Mbuya mono. Basi mbuya mono twakorire igo, mbuya mono ase eripoti twaigure. Sasa tunyamaze kidogo, totegerere mbuya mono, totegerere, totegerere. Ah, eh, mbuya mono tunataka kumaliza. Huyu ameomba maombi jinsi alivyojipanga. Tunaomba Mungu asikie hayo maombi. Intwe titobwatie mang'ana ande togotebia abanto ng'a batokorere kende, waone wafanye wasifanye, Mungu atafanya. Yes, sasa nataka kumkaribisha mheshimiwa wetu amang'ana aya ngokora ntaete totegerere. Abanto mbare, kuna watu hawawezi elewa. Ukienda kwa matanga Hapa nimelala hapa, mliona tulikuja hapa na Joyce tiga ntige gokwana ebiswahili kiagera aganseito. Eh, mwara nintu twabakiti twakora gochia igoro nintu tochagete ase omochie oyo. Tiga mbatebie banto mbara mbarakwane ase eng'encho ntwabwate nkwana, lakini tiga mbatebie na omogaka oyo okorokwa tata Ochengo, eye na esimba amo na omong'ina oria Agnes. Efamiri ya Ochengo omanyete bakwana baria bande, mwakorora buna bacha gocha gocha, nabwate chifamiri inye, but when you come here you can't realize ng'a Ochengo nabwate chifamiri echi chionsi. Inche tware gocha twabanyora, nabo bare bwa mama Elena. Elena na omong'ina bwa ogokumia orenge, na ase eng'encho eyio, na inche bwono aria ase nasogete gochia, ngacha korwa oo ngacha koba mama county, okobakorera egasi, igo onde oyo okabere, inche nkorwa Joyce nyuma. Ekero naika oo, nkanyora omo omokungu bwa ogokumia omosubati engaki eyio iga arenge omoke, lakini amang'ana are gontebia tokobwatia, erinde tokinie omochie oria ase twasogete gochia, amang'ana ya ogokumia. Igo seito, abachokoro b'Ochengo barure korwa ase omoria omuya, igo naintwe togogete ng'a Ochengo. My father, thank you, oh, timanyeti esachi lakini momotebe. Etokoiraneria mbuya mono, ekiagera Joyce nere oigorete ende entang'ani, omwana omonene bwa Ochengo. Akabogoria chimbu chia Ochengo, akabogoria chimbu chia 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 Elena, gekagera rende abageni ekero bachire bwane, naki kiagera ngacha koegwa chitamu ibere ase eng'encho arenge omuya agoseka buya obaire nkori, moganyete ngocha konyora narenge chitamu ibere. Kazi mzuri mama, amo na abana bamino Nyasaye abarende. Bono tiga nkwane buna omogambi. Mwaigwa omonto bw'echaye gakwana ng'a batorereire tobarere. Tiga momanye ng'a abagusii ase tobetete, egesaku giaito ngechaire, lakini momanye ng'a abanto mwachore eraundi eye ntori kobaa ibaga, ekiagera mbamochi gotokorera egosori ase esukuru yaito ya Sironga na esukuru yaito ya Nyambari, lakini tulisimama kidete tukasema hayo maneno hatutaki kusikia. Naende nabo totagete kera ntomanyete buna obogima bwakong'ire iga apo, tokore emeremo ase eng'encho y'okobarwanerera. Emeremo ende, intoche goteba buna togokora, Nyasaye tiga atobwate ase naende atokonye ase eng'encho nkwana chitare nka, komokogenda mogende buya. Lakini nkoiraneria mbuya mono ase omoseneta okorokwa Okong'o Omogeni, natobwate ase ekero twabwate omochango Nairobi, ase omochumbe okorokwa Stephen Mogaka, natobwate ase ekero twabwate omochango, ase omo MC oito okorokwa Keganda, natobwate ase naende amang'ana bakare konya koroberia ake igoro, nantebi ng'a twaisire gokora nkominyoka ande, nabo araike aiga abanyore moraa, gose katabanyore, natobwate ase tokore. Amo nabasani baria abange batobwatesia, igo ngoteba mbuya mono. Mbare bono, naende abaya batobwatesi baraa. Bono kinde omogambi mogwancha bache iga wapunge mkono tu, mugwaone. Abasacha baria inchu gocha. Our former senator is here. Abamura bong'ira batobwatisia emeremo y'ogokumia, inchu gocha. Inchuo gocha, just one minute, erinde mororekane. Moroche inche nachaka gokwana Omonene aye riko kwabete omogambi, kwana, aba abake bamanya gokora. God is good and all the time. Erieta nkorokwa Omong'are bw'Okong'o, omoseneta na omotang'ani. Tiang'ire chingaki echi iga, korwa pore yane, gochia ase oko korera yane, omogaka ochengo. Nore ki nomoke iga, bono omogaka ochengo nkorera yane. Florence mwana one, egende iga iga ase chinchera chinyinge sana. Omwalimu Ruta Ochengo. Nakamochie ko egesongo ngokoreka kiaenge ake. Ase engencho Ruto abwate echance ya okorwa omochie bwa bwa obwalimu, nere iti itibo nere ogoteba naye yaye egesongo eke tokorika iga. Akaba omwalimu, nainche na omowakili. Igo na Ruto nere more specifically inkorwa pole yane directly. And secondly, omomura okorokwa Douglas Ochengo, oyio bakoroka Bwana, nere twabere nere obiari bwane. Agokora egasi nere omo assistant PA ya omong'ina one omonye lakini bono ante go goika ogende, goika ogende aria orerisi baba Douglas. Nonya na omwana okare ng'umbu Prince na Monica, mbatoma rambirambi yabo ekiagera Douglas nere omanyete ng'aki bagosoma. Intwe abanasiasa binto ebi ng'a efisi gose egento tomaeti. Igo naende egento kende. Buna madam iga iga Honourable Jerusa akwanire, ase omochie bwa Aroni, na ase omogaka Ochengo, the example he has given the family, inwe motigarete magega, you have huge challenges, ma korera orarire, you have huge challenges to put the family in unit. Amang'ana ayio ande aborigwa. Siasa, nyakwanere direct abanto baria bande koigwa. Igo ase mokogenda baria mwacha korwa ching'onya chi'ense, moende nomorembe o Nyasaye. Mbuya mono sana. Mbuya mono, mbuya mono sana. Oyo ogaira chingaki ake ase eng'encho nabekeretwe chinguru nabanto akabaraa. Bono inwe mora. Kang'ariganie mbuya mono cousins ase ogoaka. Nyasae, tiga tobe abatulivu, ee, gosaba tore kwaruchache, aye onye gicha ore omorisia, tafadhali motenene ase more ande onsi. Bono abanto mbare bande bateneine abakona goonchokana na ntare abachinga gose nabwo abarisia. Ee, kweli kuna wasee wa makanisa wale ambao tunasimamia makanisa kama mzee wa kanisa. Ikiwa umetoka Nairobi kama mzee wa kanisa, umetoka Kisumu kama mzee wa kanisa, tafadhali popote ulipo tusimame na tuonekane nasi ya kwamba tulikuwa pamoja nao. Kama tuko pamoja, tungependa tusaluti kila mmoja. Asante sana. Karibu tena. Gosaba tore ase engencho y'okwarigania omoyega bono okogenda ensemo ya Nyasae. Gosaba tore Omochenu naende Omototongi Tata Nyasae, mbuya mono ase engencho gwatoikirie ensa ya bene, eye togochia gotegerera ring'ana rikorwa asore Omonene, goetera ase omosomba oyo orarirete Pastor oito Nyasae, Obuya bwao na obwanchani bwao bomorae, arirete koreng'ana buna kwaribeka asare, erinde rigweke buya gochia ase abana bao, gatokorua aiga Nyasae, erieta riao rigenderere koimokererwa igoro chingaki chionsi goetera ase ring'ana toraigwe ase rituko ria rero. Twagwetigeire, rire twamanyire ngotogosa rire, lakini aye Nyasae ase engencho ore okogania kw'abana bao nokomanyete, ne rire neriao, twasabire Nyasae koranche Otobwatere riire ase chidakika chinke ekero twakoorire, omanye koreta embura yao buna okogania kwao kore Nyasae, erinde obuya bwao bororekane, na ense yao egenderere kororekana machani. Nakwo ogosaba gwaito na kwegena goetera ase erieta ri'Omwana o Yeso Kristo Omotooria. Amen. Pastor, ribaga neriao, erinde otoire ensemo etigarete ase. Bateneine gaki naende monyabere ekebunguo nkere igaa, onye gwaika aa gwatuguta ekebunguo kiao gechekie onye nkeiyo omobuko oiche abwo oyie. Mbuya mono. Pastor Nyandiko where you? Pastor Nyandiko. The Lord is good all the time. Totere number 269 titori na obomenyo. Bari more patient, we pray for you as we end this program successfully. Titori na obomenyo. Tori aiga saremiwe aseng'ane ye. Toganyomo Gocha cheogocha toganyomo cheogocha. Let's pray. Our loving Father, we give glory and honor to your name. Father, for the name that you have given us, which is greater than in the circumstances of this life. Thank you for the life that you gave Mama Helen, for the period that she has been asleep. Statements have been made about Mama Helen. We know we knew this lady as a very strong icon of faith in this village and in our church. She has set a precedence, wonderful footsteps that we must follow, Lord. As we lay her to rest, we ask that you stand with the family, for we pray this in Jesus' name. Amen. I don't want to speak many things about Mama Helen. Tindageti gokwana binto ebinge igoro ya omong'ina Helena. Nobody who doesn't know who Helen was. Onde taiyo otamanyeti Helena ning'o orenge. If in one way or another you associated with Helen, Onye ase enchera eyemo gose eyende kwabete ang'e nere, you could speak great things. nabo kware gokwana amang'ana amanene. I have a personal experience with Helen. Inche nimbwate obomanyi bwane nere. This is a woman Oyo that nomokungu we associated very closely as I was growing up. twabete nere amo buna nare gokina. It's good lucky that the children know that. Naende no egento ekiya mono ng'a abana mbamanyete They know how much time I used to spend here. mbamanyete ng'a ne chinsa ching'ana naki pastor are kotumeka koba Helen could cook amanyabwari omong'ina oyo nabo are koiyeka endagera eywo and could eywo. pack some for me. Naende nabo are koyebeka eyemo ensemo ase eng'encho yere. Those who are true Christians. Bari bono bare abakristo kegima. Because I know in this life people despise Christianity Ase so much. eng'encho nimanyete ng'a ase engaki eye abanto mbangete obokristo. But this mama was a true Christian. Bono omong'ina oyo ere nomokristo kegima orenge. Even Ochengo knows that. Nonye na omogaka Ochengo namanyete eke. Even Teresa knows that. Omong'ina Teresa namanyete eke. Even Karen knows that. Omong'ina Karen namanyete eke. This woman, Omokungu oyo, as Jerusha said, buna omong'ina Jerusha ateba, was an icon of faith. Amaene nigo arenge buna egesigisa That's why Masese, as a family, when you asked me to come and preach, Bono naki gekogera Masese buna efamiri ekero mwaboreti pastor toche, I was thinking of the topic of the sermon. Nkona korengereria narenge ng'a nki ngochia korandia. I wish it came earlier. Onye nario anga geche mapema. Now we are doing it when people are not settled. Bono nigo ndoche ng'a tokare kogekora ekero abanto batabwati But even if you are not egeikaro. here, Nonya bono omoria, even if it is only tents and chairs, ee nonya bono ne chiema na ebirogo, I will speak about Mama Helen even without your presence. ninkwane igoro ya Mama Helena nonya nekero motaiyo. That lady who sleeps in that casket. Omong'ina oria oria ore ekofini ime aria. That's why I thought of this topic. Naki gekoera nkarengereria ase ekerengo eke. What can make a name powerful? Inki kera kerakore erieta ribe riogokumia? What can make your name to be powerful Inki in this kerakore life? erieta riao ribe eriogokumia ase obogima obo? I know former senator. Nimanyete omosenator oito I know omokungu. honorable women rep. Nimanyete omo women rep You omonge. may think Nabo orarengererie that the elective posts can make your name Ing'e powerful. ebirogo ebi biogochorwa mbigere erieta riao ribe Sometimes people rikong'u. think Chingaki chinde abanto When barengereri you have become a president of the nation, ekero okoba omoruoti bwense a, a area MP, ekero okoba omo MP bwense a, a, a MCA, ekero okoba omorai buna omo that your MCA name is powerful. ing'e erieta riaye riratindie Let me take you to the Bible tiga nkoire ase ebuku and tell you the secret of making your name powerful. Egere ngotebie obobisi bw'ogokora erieta riao ribe All rigiya. the your mother was never learned. Mama omino tasomete mono. In the eulogy you have said she was a very active peasant. Ase omogano oyio igo mwamorika ng'a nigo arenge omuya ase oboremi boria obokoboke. But yet her name came out powerfully. Manya bono ng'a erieta riaye rigasoka We are rikagokumia. burying a powerful name. Bono nigo tokorera erieta rinene. The name of Helen Nyaboe became so powerful. Erieta ria Helen Nyaboe rikaba riogokumia. Because of one thing. Ase engencho y'egento ekemo. She served God. Ase engencho arenge gokorera Nyasae. Very committedly. Naende arenge komokorera Those of kegima. us who grew in this village. Baria twakinete ase ekenyoro eke. And went together to church with Ellen. Naende tokagenda ekanisa eyemo na Elena. We know how akina Eldo Mbworo could respect this lady. Ntomanyete buna baba omorisia ombworo basigete omong'ina oyo. The church could not run without the presence of Ekanisa Ellen. nchare gosuka onye ere na tarenge. These women who were powerful. Abang'ina mbare aba barenge When I bogokumia. was reading through the Bible, Ekero nare korigereria Ebibilia, in the book of Proverbs 22 verses 1, ase emereng'anio emerongo ebere na eyemo, Solomon says, Sulemani nigo agoteba, a good name, Erieta rigiya, a good name erieta rigiya, is to be chosen rather than greater riches. erieta eri nario obwenerete gochora goeta emesa. When you are a good name, Ekero ore erieta rigiya, somebody says here, omonto gete agoteba, the best names, ng'a amarieta amaya, the best names amarieta amaya have creative legs. iga abwate gento kieke. Can you translate that, Pastor Nyandiko? Tiga tu- The best names in this Amari- life, amarieta amaya, the best names amarieta amaya have creative legs. iga abwate ebinto bichabeire Legs, legs, obe creative iga legs. iga abwate amagoro ataremeiri Eh, kende ah. amagoro achongororogete When buya. you have a good name, brother, Ekero- even if ekero obwate erita rigiya ebanisi your legs are amagoro ao creative. amagoro ao nigo akoba Why do we y'obosera. why do we call them creative legs? Inki gekogera tokoyeroka amari- amagoro Because y'obosera gete? those creative legs Egekogera amagoro aywo are they igo lend themselves for good service. iga akogenda kwe akweire ase amayoka Ah, ah, they lend themselves for good service. iga ako akwerwa ase emeremo emiya When you have created, you see me, Aye, I tell aye, you, senator, you are a good man. omogano oo ng'a nomuyori Someone told me about you. Aye, You have creative legs. igo obwate amagoro are amaya A good name, erieta a rigiya good name erieta rigiya has creative legs, iga abwate amagoro naende which amaya lends themselves into amagoro aya service. amagoro aya akweire ase emeremo Helen had creative legs. omong'ina oyo ere na nigo abwate amagoro She aywo could go into service. iga are kogenda ase emeremo You could find her doing Igo good kware service, komonyora ogokora emeremo emiya both in the church, ogenda ekanisa in the family, aiga ase enka and among the children. na ase abana I bonsi loved Helen. omong'ina oyo namwanchete It is a service both to God igo and yarenge humanity. emeremo yabegetwe na nyasaye na gochia ase When abanto. you do the service to God ekero ogokora emeremo gochia ase and you do nyasaye service to humanity, naende gwakorera mwanya banto your name becomes powerful. erieta riaye rikoba rinene I riogocha emeremo We are to them. togokwana igoro ya erieta rinene Watoto wa ujengo nyote simama abana juu. bonsi bochengo tenene igoro Nyote simama juu. karatenene igoro As you are upstanding, buna moteneine igo I want to tell you, igo ntagete mbatebi you came from a powerful big name. igo mwachete korwa ase erieta riogokumia Your, rinene your mother's name is big. erieta ria mama omino ne And rinene I'm asking stability Igo rikorwa ororo ne to those chinguru. who are remaining behind. Yamana gotiga chinguru ase baria bagotigara magega. Ochengo family, Ochengo efamiri as yao. Helen exits the stage, Buna omong'ina oyo akorwa ase amaiso aino. because of her good name, Ase eng'encho y'erieta riaye rigiya. she is leaving behind Otigire stability of magega the family. chinguru May ase you efamiri be yaye. stable. Twara chinguru. Remain stable. Tigara ne chinguru echo. Stabilized in the name of God. Tigara ne chinguru echo ase erieta ria Yeso Point Kristo. number 2. Eya kabere. A good name is eternal. Erieta rigiya ne eria kare na The kare. Bible says Ebiblia egoteba. Christians do not die. Abakristo tibari gokwa. They only go to sleep. Igo bakogenda barara. So your mother has not died. Bono mama omino tarakwa. Because of her good name, Ase eng'encho y'erieta she riaye has rigiya. gone to sleep. Ochire ase okorara. And her name shall remain in the books of heaven eternally. N'erieta Struggle for a good name. Rwanerera rieta rigiya. Because when you are a good person, Tara ase erieta rigiya ria Yeso Kristo. Amen. Amen. Ojengo, can you take this copy for yourself? Mogaka eh gento eke kono okorandia. Riria oraire kona gosoma. Senator, Senator take that one. this is for your copy. Eine yao. Jerusha. Jerusha. Like this one. Kero oraire. Keganda. Take this one. Abarayia aba tiga baire. I have given you the copies of my sermon of a big Nabaire name. oborandi bwane rero. I want you to become big people. Igo ntagete mobe abanto abanene. I will give you a copy because we will meet in a private place. Ee, nkoumerana tore kando I, I Senator will Nkorora. give you the reason why I love you. Naende ninkoe esababu nkwancherete. May God bless all of us. Tiga Nyasaye ase nitwensi pi. In Jesus' name. Ase erieta ria Yeso Kristo. How many could want to have big names? Mbarenga bagotaka gotwara amarieta amanene. If you want to have big names, Onye stand up gotagete as we gotwara pray. erieta rinene tenena abwo ase ore tosabe. Pastor, pray for the people. Tata Nyasae, Omwana, na Omoika Omochenu, mbuya mono ase eng'encho y'erieta rinene, erieta rinene ria Yeso Kristo ribuete amarieta onsi. Na mbuya mono baria baragochora Yeso Kristo, naende bamenya buna arigetie, nabarabwo Kristo nigo ogochenchia amarieta abo, abe amanene, basoa ase ebitabu bia kare na kare. Twabeire aa korwa emambia, twasenigwe ne ring'ana riao ase ebiro ebi. Bono gatokorua twaigotire, ani abanto mbare aa tosiereretie amarieta aito, togotara twakwanwa bobe, twa. Omino, naende nimanyete buna ere obororo, na inche nabo nase mama ominto obwate emiaka buna baba nyabo abwate, negento gegokuna enkoro sana. Yeso bwa obuya obonge abaagate chingaki chionsi, mogaka amo nabanto bao Nyasaye atare amo nainwe. Mbarenge amo nainche togosabera omogaka ochengo na abanto baye gaki iga iga iga. Mbuya mono sana. Eh, ntagete koreta amagombo aria naegwa, twarenge maata aria bosongo ase omoroberi ogenderete gokorwa, naende buna togokwana iga mama county, bono nabo twa twaroberetie buna ntoika mapema ase eng'encho y'omoroberi bw'omong'ina baba, omoroberi oeire pi. Bamwabo, pole sana ase ogosiria omong'ina bamwabo. Ekero omong'ina bamoretete aria bosongo, eh, omosani one nandangeretie Cliff, nkagenda ororo natagete amariogo, naruete 20,000 ritwango morwanera aria maate. Gaki rende bono pole, ochire orarire. Ntwabwate sia ntwarenge omochango Nairobi, ninduete 20,000, na nkaga iga naretete 20,000, gaki bamwabo nainche igo tinderereti? Mbuya mono sana. Gaki egento twachire iga iga nogosabera efamiri eye na kobaremia. Ekiabeire omong'ina orarwarire tiga atimoke. Abanto ba Aroni nimaete nabanto abaya more, naende mogenderere koba amo igo. Nyasae. Nere, ee, ase igo mbuya mono ase kwaretire gocha, twensi pi tware gotoka Kisii, twoyie omwaka kegoro, oywo tokoira karero, toche tomoenie rituko ria Jumapili. Bono nkosaba abanto baminto momaete ng'a omwaka oyo nomonene sana, orenge, naende natokorire egasi engiya korwa. Not only ase eward ya Bosamaro, lakini korwa ase ecounty yaito ya Nyamira. Omweshimiwa Keganda, bono naye ore ang'e nka igaa, onye ndiri kwanyara, kwaye korigia ebasi eyemo ntenenere, abanto aba riine bache koreresia omogaka kegoro Jumapili. Mware gwancha igo? Ee, igo bono inche ngotenenera ngotigere chibesa, origie ebasi korwa pole ase omogaka. Omogaka oyo natorende buya sana. Igo nonye togokwana bono mbirero tore, lakini onsi togotigera omonguru Nyasaye, oyo bono nere orenge musa oito, orarire omogaka oga. Bono motorigerie Joshua, more ng'a okobekwa ogoakwa amafuta abe Joshua. Bono botambe ekero ngocha nkore abang'ina mokombua, ekero nkorwa erongori, mwensi mwarera ng'a kao igo mboronge. Naye togotebia asante ase ogocha gotoa pole, iga ekero gwachire kaa intwe togokaribisha na gotebia mbuya mono, obwo nabwo obwanchani obuya totagete korora. Ase amang'ana ande omweshimiwa, ntobegete bill eseneti, amang'ana ya echae omanyete nonye bwate ng'a yaseberwa, echae teratoire buya buna totagete. Igo ntobegete ebill esenate yogotema koreta ama amang'ana aria munya aretete, omanyete munya nachete agaonchia abanto, akabapromise ng'a chibesa nchire chigocha chikorokwa shilingi hamsini, gose bono? Igo bono aye omanyete gogoikera Ruto, motebie ng'a eruga egokwanwa aria Nyamira hamsini chiria batebetigwe, nachi to gose naki tokanyete? Eeh hamsini, ekiagera bono naende obogima bwakong'ire, Tiga arore ng'a ng'ai ase reforms chiria chiamunya konyora chiaikire, achigendererie, ekiagera nere ore ofisi, omoremi anyore shilingi hamsini. Ekiagera mweshimiwa noroche buna bono biakong'ire, amafuta achiire igoro, echae are goigwa shilingi hamsini, abanto ngotoreka bare. Yah, ebinde ase eng'encho tokorera ntagete nkwane amange, bono nkorera tore, tiga mbe omweng'e, nkorere abwo. Mwarimu Chief Principal Nyambaria Samech inchuo naye orue amagombo gochia ase efamiri. Karibu Chief. Abaminto, tindi gokwana gekogera abarai bane bakwanire, otatiga ntaete mbatebie efamiri engima y'ominto Ruta, na abamino bonsi, na omogaka o chingo, abwo bare abasani bane naende abairi bane, naki ekiagera narue amatanga ande naende nachira. Tiga Nyasae agenderere kobarenda, naende abae oboremu, omong'ina tiga atumoke, and understand and accept Nyasae agenderere koba akomorenda. Thank you very much. Mbuya mono. Abanyagachi epasi eria Senator Arua, eh, etokobanga etoke Nyagachi rituko ria Jumapili chinsa ise. Bono tiga toe omopastor omonyene edistrict iga achire ato organize buna togosabera efamily, Pastor Yes. Chengo most welcome so that we we do the prayers for the family. Mbuya mono abarai baito ase ogotoa obosemia. Mbuya mono Pastor Oga ase okoraria, na Pastor Maroro Julius ase ogonchora amang'ana ayio koigwekana ase eruga yaito aa. Nimbwate maiga make, nimbwate maiga make korwa ase ekiombe kia abasamarwa abarai b'ekanisa. Etimu ya Pastor Njaga na Elder Peter Bwana, Morisia Elikana Nyang'au, amo na abagaka, abadikoni na abarisia. Twaroberetie koborora ase retreat, ewiki gachia iga mbacha ase nare kobaraa gocha iga ase omwaka oche ngamo na abana baye, tokarua amagombo aito. Nabo toigwanete na ninche na omorisia omomatatu are kobaa, erinde totabokie. Yabete riria nagenda nyosia ase ekeombe kia aba SDA ba Gekano Boys basomete kare batagete mbakorere gosaba iga, naika Tumbagu echallenge yatoka e breakdown ya means of transport. Togoisika ng'a nabo naikere anyarigani pastor, natebia omorisia na arigani pastor, ekero agokora goika onyore naikire agwo. Igo nainche naikereire oborandi obuya igoro ya erieta rigiya. Nsa ntobwate amarieta amaya, lakini erieta rigiya ndiyo ribuete erieta ria Yeso. Bono Yeso oyo nere togotigera efamiri, nase igo naborire bono family members, moche bosia iga tokore ogosaba, baria bakoonia chibicha, na abatagete gocha technically gokwania abana ba efamiri erinde barore na mbacha, bono na engaki ya ogosaba. Ekero togokora ogosaba abachokoro baria babwate ogotera, babwate omogano, ebe kera omonto oyosomire, nario after introductions bagokora ensemo eyio lakini ase obweng'e ekiagera Nyasaye otwancheire riria riabeire buya. Mbuya mono, iga omorisia bwabo Enoku Ochoge, omorisia Momata Benson, oro batoma amaiga aba abene ase amagombo abene. Omochando noro okoraba, ntegerera ange abaisimigwa, ntegerere. Tebania ange eki ekemo iga, omwesimigwa Jerusa na omwesimigwa Kiganda. Onde bono tacha gokwana mwesimigwa onde, ogosaba tokwasana nabarobwo buna abarai baito. Onde tacha bono gokwana, mosubati tigera iga agwo, maeresa ayio omorigi baadaye. Abwo okoikaransa, omochando noro okoraba gete ogosaba, nario abande bagoeta gochia ase abaesimigwa kobaa chinote na binto binde. Amaiso y'Omonene nigo arigereretie kera aase, timorara gokora echeche ekero togosaba ogosaba. Nabo orasiererie omorandia, lakini tosiererie ogosaba. Moigwe ring'ana erio rigokonye, gekogera amakweri aro nabo are inchera, ekero ogosiereria ogosa ogosaba, igo gwasiereria Nyasae omonyene na obokare bw'Omoika Omochenu. Barisia. Barisia join omoganda oyo tobaetanane. Ira erieta ria Yesu. Timwaba amaguga mogoseberekana mobabeke korwa magega agwo ndoche igo mwatumbana amo. Pastor Ngiri, chiwango gocha iga. Pastor Ngiri Dominic ntwanyora nere iga iga nkanyora are ekorero ya Florence oyio osireti ng'ina igo nere nabo achire buna omoiri osirire ng'ina kiaro omochokoro mbuoyo are. Kwa niaba yaito tiga amoe ribaga akore ogosaba. ase efamiri. Abana b'Omonene, tobeke ebirengererio ase ogosaba. Nyasae omuya, Tata omenyete igoro, aye gwatotongete tokaba omogwekano oo, naende gwatoboririe ase rigori ri'amanyinga, twakobakire mono ase omobaso o rero. Mbuya mono ase eng'encho gwatoete baba Ellen Nyaboe. Igo togo claim chi promise chiao kwarire. Kera abana batari na ng'ina, igo okoba ng'ina. Ekero enka yaborirwe ise, igo okobaisa abana abwo. Enka eye yasiririe omong'ina oyorenge omorai obeene. Twasabire ng'a bono oire ribaga erio, oborokererie, obarae, naende obaichorie nogosemeria. Mbuya mono ekiagera kwarire chiira ng'a abagoitabire mbari gokwa, igo bakorara banyora omotimoka ase amakweri, baganye mambia y'okobokigwa. Nyasae Tata enka eye tiga etware ogosemeria okwo, Mwaka Ochengo amo nabaibori bamwabo baba Hellen, twabasabeire amaya, obae omorembe ase chinkoro chiabo nyuma y'ogoakwa oko okonene. Mbuya mono ase engencho abanto bao korwa chitano inye chi'ense babwatisirie enka eye ase chinchera chionsi, yagerire amatanga aya abeire amatanga agokobaaka. Amang'ana akwanirwe amaya ay'ogotosemia buna tobwenerete koba otaracha gotoiraka. Twasabire ng'a emeroberi y'omong'ina buna yaretire obosemia obonene, amang'ana aya onsi oyarike against her name. Nyasae Tata, abarai bachire aa, bakwanire amang'ana amaya, naende bakorire ensemo enene, basesenie naende obagitere. Twamanyire ng'a mbabwate esegi, lakini obabuere ande onsi ase bagoeta. Enka eye tari Pastor Ochengo, ekero agobaetera na kobakwanera, twasabire Omonguru koranche amang'ana ao abe ogotioka okuya ase bare. Obuya bwao boisane abanto bao ekero bakoirana gochia ase chinka, omorembe na omuya bibatunyane. Twasabire ase Yeso Kristo Omotoori oito. Amen. Mbuya mono, nabange tore, ntokoba amagoko lakini ebisio bi'Omonene bibamosemore, naende aichore rigwamu riria riabeire ekero omong'ina ere nataiyo ime ya Yeso Omotoria. Ning'o oria mwaragete ogotochoka biria bike efamiri egakora ekero twakorire ogosaba? Korona tari ang'a, togokora naende ase obweng'e, riria gwakorire iga, igo tokogenda gochia egraveside, ribe rire ndikotoremereria rioka, naende momanyete buna omogaka kare enchera, nabo eburuburu ekoba. Ah, Frank, Frank. Moche montenene, oh, Frank, Frank, please. Ah, tiga tosome omogano alafu tomanye goaka ng'a mbuya mono. Abanchwa ba Nyasae abake na abanene nabakwanire mbuya more? Na tiga ng'ire ribaga eri kobakera mbuya mono ase ogocha gotoremia na gotorerisia kobwatia ogosira kwa baba. Yaorokirie ng'a nabwate abasangi abange abwo bachire koenekia okorara kwaye. Bono iga ngochia gosoma omogano oye, ngosoma ase omonwa bwa egesongo. Early life, the late Hellen Nyaboe Ochengo The late Hellen Nyaboe Ochengo was born on 27th February 1942 at Ugango Village, Tinga in Kitutu Masaba constituency, Nyamira County. She was daughter to the late Sospita Nyangena and Eunice Mora. She was sister to the late Penina and the late Oira and the late, the late Paulina Otome, Nyamoko, Zachary, Martha, and Matara. Co-wife to Teresa, Kalen, and Beatrice. Korera to the late Gichana, the late Tinga, the late Ombui, Sirma, Mamboleo, Bruchara, Kwenge, Kamanda, Mukua, Muturi, and many. Education. The late Nyaboe attended her preliminary education at Ogango Intermediate School from 1948 to 1953. Marriage. Helen was married to her beloved husband, Sospita Ochengo, in 1958, and later both underwent an SDA wedding ceremony at Kenyenya SDA Church in 1960, which was presided over by Pastor Sospita Mariera. She was blessed with 10 children, namely Joyce, Florence, Beatrice, Luther, Douglas, Nyangabesh, Stephen, Sharon, Rispa, Emily, Late Faith, Tom, Gesora, and many. Christian life. The late Helen Nyaboy maintained a Christian life as she continued attending Motagara SDA Church and later to Esuguta SDA Church, where she actively acted as a deaconess and moved to Nyagachi Central SDA Church till her demise. Career, the late Helen was an active peasant who particularly engaged in livestock and crop farming, which enabled her to see her children through school successfully. Sickness, the late Nyaboy enjoyed good health from her childhood until 2015, when she suddenly had a stroke. The same God's glory has since been the same by God's glory has since been managed for all this time till her demise. She attended Christamarian Oasis in Kisii Galaxy for clinic, Aga Khan in Nairobi, under the care of Dr. Ongeri, Professor Yonga, Dr. Gunga, and Dr. Githengi, Githegi. The late Helen Nyaboy succumbed to death at Womboga Nursing Home, where she was rushed to on the same day of her death. She leaves behind her husband, 10 children, 42 grandchildren, and 23 grand-grandchildren. Oinoro maerio. Mbuya mono. Ah, ntaraka ng'a mbuya mono, iga ng'anigani Honorable Masisi ang'akwana. Mbuya mono abanto baminto, barore chinkongo inye chia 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 Kenya, konya gotoa pole. Mong'abere mburuge mbune protocol nini, Mheshimiwa Keba edageka eyemo. Please iga anyorwa, naende noyo omoito tware korigia ekerogo nere, gacha seito nkorigia narenge, etari namuna ribaga, gaki tiga abakwanie, kwanie kwanie abanto baminto. Mheshimiwa, nkwane. Asante sana Mheshimiwa Masese. Ase efamiri ya Ochengo, Senator namorora, owomen rep oito Cherusa Momanyi, na abaheshimiwa bande, na abageni bande, nachire korwa pore ase omochie oyo. Omochie oyo no nabairi bane, omong'ina omwabo mama naro omochie oyo, naende omochie oyo Mheshimiwa Masese ne rafiki yane. Twaminyoka nere ase ekerogo, tokautu kidogo. Bono omogaka Kiganda twamoa ebonus, bono ase amatuko aya atigarete, rora eki orakore. Lakini bono noo tore na omura oyo, ngosemani tore, morigererie, egento gekaba abanto aba abake, torosie chipara. Twachire amo chipara nchiyo. Momura oyo na omonto osomete, ninche na omonto nsomete, ng'amo tore, bono agosamora origereria, obogambi eita borwe asende gose borwe ase omomura oyo ochingo. Inchewe nkwachete ase amatanga omosominto, na inche nane nagoika miaka korwa Nairobi, na inche ng'atendi. Obwo nabwo oboamo. Pore ase omochie oyo, amakweri nkarachete, ko naintwe kore omonto naro. Sorry. They took a photo. Oh, chikasi chane. Let me speak in lugha inayoeleweka. Cousins zangu zote, pole kwa kifo cha mama. Ni uchungu sana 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 that we cannot withstand, lakini yale siku Mungu alimpa, tunashukuru Mungu kwamba God allowed her to stay with us for that period. Mama, sijui ni kwa nini alinipenda hivyo to an extent, hata mimi wakati penye nilikuwa nayo niki, hata nikiongea na simu, hata alikuwa anapiga simu, I don't know, but I told my cousins why all that love came. I didn't, I, don't, I need not to repeat it here. It's a painful death, but we thank God that he allowed her to stay with us. Watoto wake wamekuwa wakubwa. I want to request this through Auntie Teresa. Please don't cross this bridge. Give us leeway so that we can be able to feast you as cousins. God bless you. Thank you so much. Thank you so much, my brother. And in a very special way, I want to call on his assistance from Solicitor General Ken Ogeto. Ken Ogeto also came in this function. Pole, kuna wageni wengi tulikuja nao, tafadhali hamukupata nafasi ya kupigwa picha, mtusamee. Mmeona vile programu imeendelea. Thank you so much kwa kutusindikiza. My brother Stephen Nakuru, he must have come with a lot of visitors. Please, we request our apologies. So, Solicitor General Ken Ogeto, tumesema asante sana kwa kusimama na hii familia yetu, na wewe tulipata mchango wako katika kuendelea mazishi ya mama yetu. Sisi hatuna la kusema. Wote ambao mmefika katika hii harusi ya mamangu ya mwisho, Mungu awa mkono ambao ni mkono usiochoka miaka hii yote, na ndio sababu nataka ni nami niongeze kwamba Mungu amempumzisha Nyaboe kwa sababu hakutaka aendelee kuwa na uchungu. Wenzetu nyote ambao mmekuja na huu utulivu wote ambao tumeshuhudia, wale wote ambao walishiriki katika kuhakikisha kwamba sherehe ya Nyaboe imeisha vyema hivi, Mungu awabariki. Mnapotoka msafiri naye Mwenyezi Mungu, vizuizi vyote barabarani viondolewe. Nataka nieje hapo nikisema asanteni. Yamono, sehemu tumebakisha tu ni ya sadaka ya maombolezo na tumeweza kuketi. Tumeleta sahani hapa onye gwatumwa onye gwatumwa igokoreta gotebe ningo gutuma naye kubwate yao igogochobeka. Tafadhali wacha mzee, wacha mzee naye oh, amesema hawezi. Tukoranga eseme yiwa asobwinge tuombe ndio tukusanye, tunaombea sadaka. Bajukuru njibosia iga oyu gwakorete sadaka erarete gocha ikanga iga manya gokora gosaba bajukuru. Mfanye haraka, hali ya anga sio nzuri. Sima kwanza niombe ndio weke. Tunaomba Mungu, asante kwa yote na sadaka tunayokusanya na ile imetangulia, ibariki, ifanye kazi kwa jina lako Kristo, tumeomba na kuamini. Amen. Jambo principal ase rongolia engia. Kama unayo leta tu chukua kimba. Na kama ulitumwa tujulishe ni nani. Bomong na Helen Na oboibori bwaye ase enka eye buna abakorete buya na oboreri bwa. Siria omwochogano na obotantanu bokoretwe namakweri. Bono remia abana, remia omogaka. Abachenu bakoboka korwa ase chimbeera. Bono era nenka eye ase amatuko onsi, ase obuya na erieta ria Yeso Kristo, oyore Omotooria oito. Amen.